Aj napriek handicapu v sebe nachádzajú dostatok motivácie na to, aby sa neustále prekonávali a zlepšovali. Medzinárodný turnaj nevidiacich a slabozrakých športovcov už po tretíkrát spojil aktívnych mladých ľudí. No dneska tu máme hráčov z Čech, Polska a Slovenska. Ze Slovenska sú tu hráči z Bratislavy a domácí Levoče, z Čech vlastne sú tu zo Slavie Praha a vlastne z Opavy. Hoci sú kolky príbuzným športom bowlingu, vznikli o niečo skôr a tiež sa považujú za náročnejšiu hru. V oboch prípadoch si však súťažiaci testujú predovšetkým svoju presnosť. Tohle budeme hrát poprvé, ale vždycky je to super něco nového dělat. Líbí se mi tady a myslím si, že to jde docela dobře zatím. Takže spokojenost s výsledkami. Jo, jo. Jde mi to asi tak, že no, je to o štěstí asi, lebo jsem to dlouho nehrál skoro vůbec. Jako byste zhodnotili svoje výkony? Ta na jednotku. Já jsem velmi, velmi nadšený, že vlastně vůbec se to organizovalo, že se to povedlo a že v podstatě takto můžeme i zpropagovat tento krásný sport, který v podstatě na Slovensku je nejpopulárnějším mezi zrakově handicapovanými športovci. Organizátorom podujatia je Telovýchovná jednota nevidiacich a slabozrakých športovcov, která združuje členov nielen z Levoče, ale aj zo širokého okolia. Naši hráči pravidelně chodí trénovat už třetím rokem, zúčastňují se oblastních pretekov majstrovstva Slovenska. Ano, a vlastně tento turnaj jim dává v podstatě takovou možnost konfrontace a i se zahraničím. A v podstatě jsou to naše naděje. No, a není nic krajšie, keď vidíte úsměv alebo zápal vlastně v tomto boji kolkarskom, ano, u těchto dětí. Takže vlastně toto byl cíl, keď jsme začínali. Aj keď sa v tomto združení športovci riadia heslom, že víťazstvo nie je všetko, ale vôľa k víťazstvu áno, členom sa darí dosahovať rôzne športové výsledky. Najcennejším úspechom je však nasmerovať ľudí k aktívnemu životu. Je to všetko na nás dospelých, ano, vlastně jít ústrety týmto handicapovaným deťom a ukázat jim cestu, že aj takto se to dá. Já mám zkušenosti velké s tím, že vím, co je nepohyb. To mi jako byl ukázal můj syn, keď velmi těžko chorý, mal svalovou dystrofiu a ležel 11 roků na umělé plusné ventilaci. Ano, a nemohl se hýbat, ve finále se nemohl hýbat už ničím. A proto vlastně mojou takovou misiou je umožnit takýmto handicapovaným dětem, jako hovorím, zrakovo handicapovaným tento pohyb. Telovýchovná jednota nevidiacich ponúka možnosť rozvíjať sa v 5 športových oddieloch. Bližšie informácie nájdete na ich web stránke.